Ayirradda Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaano techo barra yaw lamala lamalate tenne yannara wo'manka woyte ki'newa iillinsheemmo SMN wosini yannaati tini yaate. Tenne qixxaawonni babbaxxitino wosina koyisatenni heeshshonsa rosicho hattono babbaxxitino ki'nera rosicho aa dandaanno yitanno hajubba kayinse hasaambeemmotaati ikkitanno. Techo barrano mitto wosinchooti koyinsoommohu wosinchinke Dokter Bahilu Beellamo yaamamawo isi ledo babbaxxitino hajubba kayinse hasaambeemmohaati ikkahu. Yannakki uyite hasaawa dawotto daafira balaxe galateemmo. Qarru dino, aneno koyissinoehura galaxxeemmo. Danchaho, yaw haammatare halashshine gedena hasaambeemmona hanafote geeshshira miteekke ateneeti daafira yaw babbaxxino yannara gobbaa heedhine Sidaamu Miidiyu Neetworke ledo lainohunni mannu televizhiineteno afate kaayyo heedhukkiha ikkirono kayinni ayeti rosa lopha yaannoha mannu afasira daafira hatteenni hananfanni. Maahoyye ane wona yiittonte gede Bahaylu Beellamo yinannie. Ilame lophoommohu Alatta Wondi katami giddooti, Deelu olliira. Itophiyaho tonaa mitete geeshshaati rosoommohu. Piripaaratoore yinannite yaate. Mitto diro roseeti fuloommohu kawiichinni. Inna hakkii gedensaanni hayiskuulete deerri uyinanniti alem aqqafe iskolarshippe no. Isenni fulummo. Hakkawaro gobbate deerrinni onte manna doorroyi. Hakkuri giddo mittu aneeti. Mare kae Suwazilaandi yinanni gobba no, Dawub Afrikaho muleeti. Shiimicco gobbaatina. Inna hakko mare hayiskuule rosoommo. Hayiskuule lame diro rose kae alem aqqefete deerrinni uqinna afi'rino hayiskuulete dipilooma afi'roommo. Hatti wona yuummohe iskolarshippe hattee calla hayiskuulete calla amaddaate yaate. Hakkii gedensaanni demmo umikki wo'naalshinni qaxxarattoti noona. Hatto hatto asse wole iskolarshippe wole iskolarshippe yinanna afi'ranni hattee gudaye hee'renni Ameerikaho mare roso gudoommohu. Gede zirzireno batidhuro lame majammaruyti koye undergraduate yinayta loosoommohuno hakkooti computer sciencetenna mathematics yinaytenni lamente mitteenni. Hakkiinnino qaxxale xaano wole scholarship dodame afi'rummo hakkonni George Washington University yinayti Ameerikaho Washington DC ra nooti jawa yuniversiteeti hakko PhD''ya loosoommo yaate. Hakkii roso gudayi hee'renni Accenture Consulting yinanniti konsaltingete ferme no, alem aqqefe ikkitinoti jawate. Isera ye analytics consultant yite adhitue. Hakko loosummo hakkiichi gedensaanni gede minalbat gedenaanni zirzire'neemmona coye batisa hoogate yaanni tirayi kekkisayi noommohuna hakkii gedensaanni no Gartner yinanniwa ye IT research company kampanera hakkono senior research scientist ikke loosummo. Xa Geico yinannihu inshuraansete kampane no Ameerikaho. Hakkono giddo woy andenyaho hulettenyaho jawimmate yinanni ise giddo nooti sase artificial intelligence tiime giddo mitte ani massageemmo yaate. Customer experience yinannite focus assitanno. Inna hatte tiime giddo technical, scientific, technological leadership mitteenni amade kae administrative አንድ ላይ ስትራቴጂንም አንድ ላይ ane la''aa yaate. Rosu looso lainohunni tenneeti. Daganke hajowa dangaa wote yiittonte gede saiha shoolu ontu diri kawa ejjeetto yine hananfi sharro በተለይ onlinete hanafate hedo abbate manna gamba assate babbaxxinoha gamba assine ka'ne koyeno ledo xaadisate lainohunni konne xa koye hasaambeemmo miidiya kalaqate na massagate no majammaru boordete sooreessano ikke loosoommo. SMN no hasiisanno yee miidiyu hassaabe hedo abbe gobba noori affinori jajjabbu manni Ameerikaho, Dawub Afrikaho, Awuroppaho noore baala gamba asse baalunku gamba yee kae konne miidiya kalaqa gede kaa'lo assoommo. እንግዲህ kuni miidiyuno kawa daanno gede koye noo manni lowota lowo baatooshshe baate kaa'lamme ka'ne kunino kawa daye eaa gede assinoyi. Ingidihi xa no iilleyo deerra gedena kayisittokki digatattona, kayi hatte hakko heedheenna hatto hattoonni sharrono daganke coye qarru iilli kiiro gobbaano manni gamba yaanno gede dicalla'ya assoommo yite kunni coyi'rate kayinni yaw la'nayire ikkinohura albaanni hee're lowore kaa'lo assoommo. Qoqqowinkeno jeefo ganaa gede, usurameehu tidhamaa gede, qarrameehu beetesebe towaantayi gede, saantete ikko daganke su'mino ba'a gede wolootu wolere assitaa wote hattee counter assate barra hashsha yinikki loonsayi kaa'linayi keeshshinoyi. Kayi halaale coyi'rate tini xa hee'noommo deerri baalunku manni mimmito kaa'lanni kaa'lamanni tini dikkoyidi manna tashshi yaannosira yeemmotena addintanni kaadirete giddo noohu gobbaa noohu ejjeetto annuwu albaa noori egennaammu poletiku paartubba giddo gobba noori kuni mannu baalu gamba yee kaa'lameeti xa iillino deerrira iillishinohuna hakkuri giddo kayinni mittoho yee. Danchate, haammatate yaa doogo rosateno loosateno sharroteno sayinsuwetina miteekke badhe qolammo wona rosuyi loosuyi sayinse doogga ha'niti jifo nookkiha mulla sa'noyita hakka gara dandiitaa daafirana miteekke rossayi sayisitto doogga ise maa labbawote, hiittoo challenge-ubbanni wo'miteyote hattee sa'ate harinshonna ateti maa labbawote? Dancha xa'mooti. Yaw anjeteno fuloommohura lowoti kullayiti heedhawo. Wona high schoolete deerri fuloommo yeemmohena hakkawaro minalbaat 12 diro'ya ikkara dandaannohuna Hawaasa nafa hakkeeshsha diegennoommo hakka wote, Addis Ababa hakkeeshsha diegennoommo. Ikkinohu maati Wondinni kataminni qaxxita wole gobbaati roommohuna beetesebete baxxe egennoommokkihu katama nafa fule egennoommokkihu xa wole gobbaraati massinoehu. Hakko maratto wote rosu mini umisi di hatte gobba callahona hattoori hakkawaro 10 geeshshi kolleejubba no. Su'ma kolleejete kayi high schoolete deerrinniiti roso uyitaahu. Tenne United World College yinannina kalqete deerrinniiti manna gamba assitahu, ooso gamba assitahu. Xa massine eessinehu kawiichinni faranje noowa, Eezhiyunni dayino manni noowa, koliddu ninke gedeeri noowa, baalunku noowaatina kuni baalu karsamaa wote masisaahe, shooke assaahe mejemmerya yaate betele hatte idmenni. እና hatti dihaweemmote yaate mejemmerya rosu daakki albaanni hattoo manni ledo hee'ra umisi hasaabbayi koye ati hasaawattori insara nyammi yaannokkiri no, insa hasaabba atera nyammi yaannokkiri no, ate qalle insa oso'lishiishshawo, insa atera mitto ditaahe xaaratto geeshsha lowo yanna adha. Ingidihi tini challenge-ubba noowa ደግሞ rosokki calla harunsa kabbaadete koye amadameworichooti. Heeshshokki shiimare qinaaba hoogguro rosuno hatto ikkaana shiima yanna adhaahe adapt assate. Hatti lowo challenge ግን ደግሞ hakkawo ninke sonkoyi alaami giddo mittu isoonti. Wona yoommo gede ዓለም አቀፍ deerri noo rosu minnaatina alaaminsa babbaxxewo daganni manna gamba assine ka'ne አንድ alamete deerri egennamino roso aa, layinkihu kayinni global ikkitewo citizen kalaqate. Maandeellao ra honorary president ikkitewo umonsa dandiitewo movementeeti. Xaa geeshsha noote diru dirunni manna gobbate deerrinni Itophiyunnino baalante gobbayino sonkayi lattooriwa. Mito 10 mito wote 10 ha'ne gobba gobbantenni sonkayi hattoo doogonni 2 diro sa"atto. Kaarikulame umisi qixxeessinoyihu fulatto wote wole manna ikkite fulatto gedeeti. Lowo babbaxxewo hedo afi'rino manni ledo hee'ra dandaattoha ikkite fulatto. Qarra tirate qixxaawoottoha ikkite fulatto. Machuure ikkite fulatto hakkiichi afittokki yaate koye assinayiheri massinayiheri rosiinsayiheri baalu loworeeti leellishaahe halaale coyatena anera hakkii qaxxale mare ko'o digire loosummoti majamma digire loosummo kolleejenninni hakku 2 diri lowotaati soorreoehu lowotano kaajjewo isoonti ku'u እንደውም ቀላልete yeemmona tini cultural shock hasiissaata ikkitirono መጀመሪያ በጣም challenge ikkite iseeti. Layinkihu yaw qaaleho koye hee'neenna ingilizenya ane alee afihu nooha dilawaaenka. Hakka maratto wote coyi woleho. እና hakku Lowota adhaahe koye bashsho timirtete saqqalattoho yinahe ko'o marte fatana fattanamatto wote baqqa gudeeti fuloommohu yannate yaatto gedenaanni aarrammayi wote yaattora hasidhenni yiittokki fuloottohu hee'ranna qaale afa hoogakkinni yaate dambete afa hoogakkinni hatto hattoori giirannahe yaa taashshirattori hee'rawo. Hatto hattoo challengeubba no. Wole yawu ninke manni hakkeeshsha albaa fule kaa'laahehu doogo leellishaahu dino. Umokki dandiiteeti noottohu. Andenya haroottohuno koye macciishshine egenninoyikki Sidaama yinanniha xaalla ati mannu egennino. Fo kawichi wondi marte ka'a martoote wole Itophiyawe ledo umisi hee'raahe xaadooshshi di duushshaaho. Jifote wo'mino isi umisi. Ee, hatti challenge no. Hakkoye baala xiibbe mashalaqqe mannuwi xinqidhe koye balaxamattokki gede ikkite kawa ka'a dodante reyaattoti lowotaati qarrissaahu. Kayi hakku lamu diri ikkita ikke goofi. Gin macarrashaho yawu abbirummo ikkummota ikke kae abbirummo rosuno dancha gede ikki, mannano rosummo, wuxxeeteno dancha ikkitu. Hattee wuxxeete amadeeti lamu diri goofara shiimu gate hee'reenna ka'a qolte amalakkattayi tsaanfayire tsaaffayi hasaambayi hasaabbayi raha yaatto. Inna xa koye tenne lamu dirita iima kageeshsha yuummoro lowota adhoommona gana ka'a dimaroommona dafo qaxxalammo hasi'rattonso? Dastashshanno. Maahoyye hakkiichi mereeroho kawa dawummo. ደቡብ Afriku akkawaabe yaw rosu insawa jammara koye December January akkawaabeeti. Xirrinna Taahsaase akkawaabe yaate. Koye ninkewa di Meskeremi akkawaabeeti. Ameerikahono hattooti. Nahaase Meskeremiitina hakko Taahsaasera gudittoro kawa dagge daye kae mereeroho ku'u layinkihu Nahaasenna Meskeremi dage hakkawa dawummo. Koye daye mito lamalawo sette agana keeshshoommo. Keeshsha'ya mitte ka'iidi ka'iidinni iskolaashippe xa'miroommoti dawaro dagga geeshsha agarate. Layinkihu yuummohe gede dawaro daggeenna rosu iilla geeshsha agarate. Hatte agarayi keeshshummo lowore hakka wote assoommori dino. Hatti daggu dagguta hakka gede haroommo. Hare Mizuuri yinanni state no qoqqowi no Ameeriku giddona. Hakko hakkiraati haroommohu. Hakkono marummo wote lowoti ooso afoommote ledo'ya adhitino ko'a high schoolete raayituti. Xawana yuummohe gedee high school martino ooso abzaanyu Ameerikaho Awuroppaho scholarship xa'midhuro wodiyawote uyinayinsahu. Yaw hanafonsa anfoyireeti. Hakko rosi mini umisi Google assite la''attona afameeho. Inna hattoo mannira kaayyo lowoti no yaate. Xa hakkaanni hinge 11 ikkineemmoreeti babbaxxitino gobbanni kayinni. Gama Angoolu Angoolu jaalla nooe, Debuub Afriku jaalla nooe, Awuroppu insa ledo mittee hakka ha'nummo yaate. Wolu yaa wole wole yuniversitubba ha'rinona. Hakko marrummoti 4 diro keeshshino. Shoolu diri keeshshineemmo wote rosu Liberal Arts College yinanni tenne kolleejena koye xa injineeringe rosattoha ikkiro ise calla tumatto gede ikkikki shiimare surrekki hala'litaa gede sooshoolojeno kikkisatto gede assinannihe histirim religion kikkisatto yaw fokase kakae assattohu meejerekki iimaatina ani lame meejereeti doodhoommohu mitte baqete kayi yanna nooe roore dandeemmo yaannohu dandii geeshsha koorse adhawo. Computer science-enna mathematics doodhummo. Lamenti majore gudummo, economics minor assi'rummo. Hatteenni 4 diro gudummo, shoolki diri iillaa wote rosoho qixxaawoommo, loosoho qixxaawoommonso diqixxaawoommo laeemmo wote diqixxaawoommo, diduushshoe rosu gana difulinoe giddo'yana ayi qaxxala nooe roso yee hedummoti layi'ra jammarummo yaate. Majammaru digirenni qaxxita PhD hara dandiinanni ninke gobbara ko'o yaate. Yaw yannalla seedise adhaha ikkina dandaattona. Layi'ra jammarummo hasiisaare wonsha jammarummo diya. Hakkiichi koye GRE yinayiri testubba noona hakkuyira qixxaawa ku'u rosu mitte hee'reenna yaate. Hatto hatto assanni tsaafamanni tsaafamanni PhDte pirogiraame George Washington afi'rummo yaate wo'ma baatteenna indoom baattanna eeti roseemmo yaatena hattee afi'rummo. Hattiinni hakko mare systems engineering yinanniti loosoommo. Yaw giddo lowore afidhinona haranchuyi kayinni wona yuummoheri dimmireeti computer science እና mathematics statistics mitte ikkite yaatella. ቢያንስ ani focus assoommoti hattoo gedee systems engineering. Shoole diro adhinoehu PhD ያው umo'ya gotti asse amadsoommona ግን shoolu diri በጣም አጭር ነው baalunku afinoreeti. በተለይ ማስተርስ amadikki dayinohura ደግሞ በጣም አጭር እና kayi shoolu diri gudummo lowo tarafte adhoommo hawado Christmas break maricho summer adhummokkiti loosoommohuna koye dino በአንድ በኩል yannate guda hasiroommo layinkiti kayinni koye noo mannino pressure lowote diya mannu koye gana woro high schoolete deerri afinohura isi xaano rosayilla no yaannohu lowo ko'o lame diro gude dawommo wote high schoolete gude dawummota koye mannu agarinohu loworeeti. Ani high schoolella gude dawommo mannu agarinohu lowore gude dayinohu gede በቃ ቀጥታ looso koye maricho ara ganaati yeemmo ani. Shiimare hattino lae xa badhe hige laeemmo wote hattino xiiwo noohuraati lawaae hatto umo'ya ascannaqe harancho yannanni guda nooe yee kae gudoommohona togo togoori koye dino mannu baxilluyi kayise abbaahe pressure lowoti no hatti. Mitoho kaa'litara dandiitanno mitono break assitara dandiitanna Maganu kaa'leenna ane kaa'liteyoha lawaae. Kayi danchano ikkeyoha dilawae mito batiraa wote mannu awareness nookkiha lowore mannu agaraa wote hakkeeshsha ደግሞ agarroyi deerrinninna agarroyi yannanni ikkaakki wote mannu mayyaannoe yite huluullamattoti umisi umise impact afidhinona ብቻ togo togoo challengeubba widoonni sa'ne እንግዲህ Maganu kaa'leenna iillinoommo hedino. Ayi sammi qaage laeemmo woyte doogo lowo geeshsha seedate ronsayi loonsayi sayinsayirino xana tenne doogga baala sa'e nootto loosu deerri hasirootto hagiirre kalaqewo Dambete halaale coyi'rate xa በጣም ደስተኛ noommo deerrinni Maganuno kaa'lanna edme'yanni lowore noo edmenni lowore accomplish assoommo yee hedeemmo. Gille'yayino iilloommo deerri lowoho. Egennote deerrino egenno እንግዲህ afi'ne gundayita di''ikkiteyo. Xaano rosayilla noommo xaano laeemmolla nabbaweemmolla kayinni loosi'ya umisi hatto hasiraahura diuurraarichooti. Kayinni ቢያንስ looseemmo field iima maati yinayihu respect afirate deerri geeshsha iillite sayintistubba tiimekki giddo wodhite mitte kaampaane giddo hatte jawa kaampaaneeti እንግዲህ hatte kaampaanera ontu lewu diri istirateje fushshite ka'e hatte kaampaane tugara woyi huna dandaannoricho ate iima ammanne worra geeshsha iillatto wote hatti mitto መገለጫati. Giddo'ya kayinni ani problem solverete ani asse laeemmohu እንደ ሳይንቲስትም እንደምንም ሳይሆን problem solveretena tashshi yaannoehu maati iille kae qarra tirayi hosayi gala'ya mannuyiha ikko dirijjiteha ikko dagayiha ikko macciishshite ka'e xiinxallite ka'e woyyitaa yaatto hedo wortayi hara hattee wuxxeete ደግሞ kullayire leellinshayire demonstrable ikkewore anga amadde ka'e baru tuqa la'ayi haratto wote lowoti giddokki tashshi yitaati leellitaahena ani xa beetesebeno nooe lamu qaaqquulli nooe galte nooe እና personallyም professionallyም wole widoonnino Maganoho galatu ikkosi dancha deerraati noommohu እና hattera Magano galaxxa hasireemmo lede lede እና ee xa noommo deerrinni dambete tashshi yiinoe. Danchaho. Mite mite yawo kayisse aguroottono. Roore yanna kompiiterete kikkiso hajubba ledooti sayisoottona. Isi hajubba kayinsummoro dancha lawae. Yawo haammata yannara yawo digital tekinolojete hajubba baca gede afatto yee hexxo asseemmo daafiraatino. Yawo ninke gobbarano hattoo millimmo hanaffana la'neemmo. Kayi kaajjite hadhinota di''ikkitino. Gobbate gedeno yawo mixote gede worre millinsanniiti hee'noonnihuna. Isi hajubba giddora e'nammora albaanni kayinni isi digital tekinoloje yineemmoti su'mise maati? Mannaho miteekke haaroo'mara dandaanno qaalu. Hatti dancha xa'mooti. Koye xa poletikunniti revolution anfoommohuna technological ም industrial ም revolution yinanniti no. Hattee minalbaati hiikkii jammartatenni kae xa hee'noommo deerra shiimare harummoro mannaho xawaaha lawaena lamu xibbi geeshshi diri taarike haranse worate mokkoreemmo. Xa konni eeri iimano egennaama shoolewa beekkawo industrial revolutionubba mite layinkiha sayikkiha shoolkiha yite xa ontikkiha daddayino xa shoolete iima focus asseemmo. Majammaruyti xa koye mannu dino angate looso loosaahu angate woy saada amade kae irsha loosaawinni angate koye uduunne loosaawinni mechanized ወደሆነ መንገድ የሄደበት mitu lamu xibbi diri alba noo revolutioneeti. Hatti lowotaati soorro abbitinohu axxeqaale loonsayirichi koye angatenna saadate loosattohunni shiimare maashinere horonsirate widoonni ha'nanni. Hatteenni qaxxalte mayi dayi mass production yinanniri dayi. Xa koye maashinubba mitte jawa maashine mitto makiina umise gamba assitanku goomma wortaati umose dandiitino maashine, qalame buurtaati umose dandiitino maashine ikkitaa wote koye babbande worre assembly line production yinannina hatto hattoori dayi. Hatto hiikkaa lawihe shiima yannanni lowore amaratto gede ikkitanno. ምክንያቱም mittu mitto dagaraho. በእርግጥ ላይንኪቲ tini revolution daasira waannu electricity መጣ። Majammaruyti koye angatenna saate loonsayihunni ወደ machinery ha'nayi wote koye energy source steam power koye እንፋሎት ምናምን gedeeti. ባቡሩ በእንፋሎት የሚሰራ yinayi dayi barooti hakku. Mannu lekkate harantenni hattoonni hara jammari. Mittuwichinni kawichi ka'a rahe iilla jammari yaate. Angate loosatenni ወደ machinery ሄደ። Mechanized production industrial revolution አንድ። ላይንኪቲ industrial revolution ሁለት tini maabiraate daggu, wolqa daggu, wona yuummo gedeeti assembly line production daggu, massive ikkitino production daggu. Xa bashsho shiimicco loosse shiimicco afattonkunni xa hakkeeshshi inputenni lowore afa jammartu yaate. Sayikkiti kompiitere daggu worooti industrial revolution ሶስተኛ yinanniti. Kompiitere daggeenna xa koye mittu mini giddo bashsho angate marte mittu manchu mare kae start end maricho yaanni ikkitino maashine kikkise loosankunni xa kompiitere hattoe loossaa gede assini. Automation daggu diya. Xa wona yuummo gedee maashinubba kuri jajjabba makiinna loossaareno ikkito baalanti hatto babbande nafa dambete effective ikkitaa gede nafa assiniro lowo mannu wolqa hasidhanka. Mannu mare kikkise, mannu mare loose, mannu mare assaare. Xa kompiitere loossaa gede assini. Mitte higge kompiiterete kulatto assitaata baala hatti kompiitere shiimare manna kaa'litayi daggu. Mannu looso shaashshitayi daggu. Hatti sayikkite. Shoolkiti interneete daggu. Xa kompiitere konni mine nootinna ko'o mine nooti xaada jammartu. Hasaawa jammartu. Mannu koye noohunna ko'o hasaawa jammari. Bashsho xa tini xa hee'noommote shoolkite yeemmo woyte. Hidhatto biichi baxxayida bashsho marte suuqete hidhatto xa silkete koyenni internete hidhite ka'enna uduunnu minikkira daanno. Hiraahuno bashsho supermarkete jawa moole jawa fane hakko amo kawiicho daggeeti uddanono no caammano maricho hidhatto yaanno. Xa hatte calla cu'me amaxxinohu badhera hige gati. Hatteno amade kayinni internete widoonni hasaambe ka'ne hidhinanni doogo fa'nihu lowo dikko afiri lophayi dayi yaate. Xa tini digitalization yinannihu xa koye internetete widoo daggute በዋናነት internetete widoonni dayinohu revolution ምናልባት lame sasentenni roortinote yine hendayihu. Korkaatuno loosu baalu loonsayiri baalu horo soorramino xa. Bashsho mannu mannu ledo xaade hasaaweeti loosaahu yine ka'ne fushshine higgubba baa xa diloossa woy soorrama noose. ስለዚህ tini internete daggu kawa daatu dayi kawa internete konne daata gamba assine daatu giddo fushshinayire fushshine loonsayi yanna daggu kawa እና mannu physically mare ikkikki onlinete loosa jammari kawa irshano loonsayi gari soorramino, makiinano loonsayi gari soorramino, software loonsayi gari soorramino, dikki'nayi gari soorramino, gashshootu mangistubba loossaa garinna dagate ledo noonsa xaadooshshi xa redefine ikka noosi. Fultino higgubba baala tini regulation maricho hattoti aye gobbara noote yaate. እንደገና la'ama noose. Completely coyi indegena hendayi gedeeti ikkino. Xa woxu umisi tini kaashe gatteenna raa ikkayi no, crypto yinanni currency daggeenna hattooriiti ikkayi noohuna soorramaati ደግሞ ራይ ፍጥነቴ በጣም ከባድ barru tuqaati soorramayi noohu. ስለዚህ ትንሽ xa koye ledo haateno qarra ikkawo yaate. ዞሮ ዞሮ maati interneete dagguta wona yuummo gede dayinori no. Bashsho biiro marte loosirattore በ application መጨረስ totally haarorichooti xa. Immigireeshine marte bashsho forme wonshite angate woraqata uyite biiro quxire sabattinni simminti hadhe simmintinni maricho hadhe yinayiri baalu xa koye silkekki fante application worte xa'minayire wonshite ka'e hakkiichinni gudatto guditto kawa mageeshsha iillihoro meu barri gateosiro la''atto. Xa tenne hanni baala baala biirubbara massi baala ministeer መስሪያ massittoro loworichi no xa koye soorramaari digitalization yinayiti hatteeti. Qalxaaffa assaraare, faxxaane assaraare, ዘመናዊ yinayiricho assate የግድ koye woraqatta mannu hasiisaakkire ikkiro hattee በ application widoonni guda mitte mitte tenne digital technology yinayite giddo mitte iseeti. Layinkiti daataho. Daatu xa mayinayi lawihe, data is the new oil yitawo ninkewanna xa koye di Saudi Arabiyaoo maricho heedhahu tenne oileteeti hakkiinni fula woxinniiti. Lowo woxe abbitaate yaate. Xa daatu umisi lowo woxe abbaaho yinanni deerra iillino. ምሳሌ ምናልባት mannu lawannaho yaa gede xa Feesibuuke adhino. Feesibuuke ati ate afoottohunni ale affinohe. Mayira yiittoro hiittoore baxattoro, hiittoo poletiku hedo noohero, hiittoo ikonomete hedo noohero, hoshshakki aye ledootiro, onlineteno offlineteno foto diwortayi no, aye tag assattoro affino, aye ledo osattoro, hiittoo dani uddano uddirattoro, hiittoore baxattoro, stylekki hiittootero, idimekki anfoyi, danakki anfoyi, heerattowa anfoyi. Hatto hatto heeratto wote lowotaati ati umikki umikki umisi afoottokkiri insa affino. Xa tini uminsa kulummoheri mitte mitte naxibeeti ate ate assitaarichooti kuri baalu gamba yite. Annu anninsa gamba assatto wote ደግሞ lowore kultaa ate lainohunni. Even giddokkiri hiittoo heerattoro ምናምን. ስለዚህ xa ati teewota ikkikki ga'a nafa maa heeroottoro gamba assa dandiinanni deerra. Xa kuni daatu horonsi'nanni gara afittoro lowota egenno aannohe yaate. Lowo mannira. Xa ለምሳሌ isi dikko konne mitore hiraare ikkiro samme ማስታወቂያ baalanko sowatenni isi product hidha dandaanno manna target assa calla marketing loosa isira lowota cost save assitaasi አይደለም። ምክንያቱም baalanko yee kae sowaantenni baalawa sowattoha ikkiro hakku ማስታወቂያ loosanno lowoha xa'mahe. Ayi dee'ni targeted ikkeemmona shiimu woxinni shiimu mannira kayi hidhaenna macciishshayi manna calla yaanno gedeeri daanno yaate. Hatto hatto yaatto wote koye daddalo aguri poletiku umisi laittoro poletiku umisi xa daata horonsidhawo daata horonsidhawo wote yawo gedenaa dayemmona daata horonsidhe kae issita lawe koye dino maati yinanni campaign yinannirichi no. Campaignubba uminsa sokka afidhinoti babbaxxitino sokka no. Sokka umisi sonkayi wote ayera hiittoo sokka sonko yinanniti la'a noohe. Ayewa hiittoo manna sonkummorooti asammana dandaanno yinanniti hattoonniti qeellayi xa Obaami jammari wote mannu dafinosi. Team togoota koye የ analytics team qaxadhe wodhi insa kultanna togoori manniwa togoo sokka sonkayi hakkuriwa togoo miidiya horonsi'nayi hakkuriwa togo assinanni yinanni በጣም personalized ikkiteyooti atera ate lawannore maxxanne assatto wote ku'u sammi yee kae farsha yaannohunni roore ateeti effective ikkattohu. ስለዚህ poletiku marittoro dikko marittoro marketing yittoro manufacturing yittoro daata horonsidhe ka'e daatu giddonni insight egenno fushshite hattee ደግሞ horonsira ወደ action መውሰድ dandiittoro ባለህበት field ራይ ነው competitive edge ነው rooru ku'uri balaxxe leellatto yaate dibalaxamatto dikkokkino rayi lophitayi hadhanno. Hattee assa hoogittoro kayinni hattee assa dandiihu 2 diri giddo hune haranno. Lemoo diro 200 diro jawa kaampaneeti ane mannu egennino iteyoori xa ninke gobbara togoorira balaxxe leellantinokkihura haaru techo dagge huntensa hadhinori lowori no. Cufantewori lowori no. Daatu xa wona digital technology yinannite giddo daatu በጣም ወሳኝ coyeeti. Daatu giddonni daatu xa lowoho. Xa ninke gobbara yuummohe gede mini fulte looso haratto geeshsha umisi daatu lowoho noohu. Assittori baalu mazaggawamayi no. Hidhattori mazaggawamayi, itattori mazaggawamayi, makiina nadatto wote fireene madootto mamiichootiro mamiicho spiide dambete haroottoro makiinu umisi sensere noosihura hattee amade kae soyaannowi no. Loosu mine maratto wote baalunku kompiiterize supermarkeete maratto wote hoteele maratto wote baalunku mazaggame fulino diya. Daatu በጣም lowoho no. Hakkuyi daati giddo kayi wona yuummohe gedee egenno insate fushshatto doogga no. Hatti umose dandiitoti analytics ወይም data science yinannirichi daanno ወይ machine learning yinanniri daanno. Koye statisticsete hisaabete muyubba karsidhe ka'e computationalete power horonsidhe ka'e koye dino surrenke mashalaqqe gamba assite ka'e aqimenkenni raa assite ka'e process አድርገን ikkiwa aqwaqwame mandeemmo ninke noonke deerrinni. Xa እንግዲህ assabi kageeshshi data gamba assite hakkoye assinanni gede assite ka'e kompiiterete giddonni umise mannu gede ikkite manchu gede hedde egenno fushshitaa gede assate doogubba no. Xa ane field waanna hatteeti. So xa digital technology yinannite giddo hatti mittete yee adha dandiinanni. Su'malla babbaxxewo afidha dandiitanno shiimare babbaxxitanna በአብዛኛው kayi artificial intelligence yine ka'ne baalanka gaammayirichi hattore madiho yaate. Su'muyi laittoro umisi artificial ikkito intelligenceeti. Koye di ninke gede ikkite mashalaqqe baala gamba assite ka'e ikkewora fushshita doogootina hakkuri kuri amadewo yaa mite woleno lendayiri hee'raana kayi በዋናነት kuri amadeworichooti xa digital transformationete giddo amandayiri yaate. Seeda doogooti ikki kayi seesse xawiseemmo dafoommona tirte xawisootto gari lowo geeshsha maala'lisawono. Tirose tenne ikkitukkiha ikkiro wona kayisse agurootto ranke hadhayi nooti lowo geeshsha maala'lissawote tekinolojete kalaqamarichina isi ki'ne loosinayiwano ikkara dandaannona kalqete deerri tenne digital tekinolojetenni isi kalqe mama no ninke mama hee'noommo yaanno kulinke. Tinino lowota banxanni xa'mooti kayisoottohu. Alame iillitinowi lowowaatina ninke hee'noommowi tenne daye lae naroommo danchu danchu jimmarubba no coyi'rate. Kayi seeda doogo gattanke. ምናልባት noota raas leellishate xa ninke hee'noommo gobbara wona yuummohe gede mittu manchi woy mitte maashine woy mitte sisteme ditewo callana konni ka'a hiitto ikka dandiitanno yine ka'e tanabba'ne tanbiye hedde gammatte loosse ka'e ga'a hiitto ikkitaata afittoro tewo qixxaawatto. Tewo qixxaawittoro adaga qannasatto woy reyannoha gatisatto woy wonjala qannasatto woy hidhaahehura ma hidhaahero balaxxe afoottohura hedayi hee'reenna balaxxe leellishshe ka'e dikkokki lossi'ratto woy mitto diro adhaaricho mittu daqiiqinni goofa gedeenni loosse sa''atto hatto hattoo dirrate hee'noommohu ka'aanni hakkiino saeore dihoogawo. Wona yuummo gede manchu beetti gede ikkite loossa gedeere kalanqayi hee'noonnihuna hatti yaa lowota resource noonsari assitayi wona yuummo gede lowore lowo kaayyo afidhino. Anera ga'a ikkaare tewo heedhe afate aleenni lowori nooha dilawae. Yaa hatto yeemmo woyte dikoye wo'manta di''ikkino afoo ga'a togo ikkaa yite ka'e tonne tonne higge gammatteenna Tonnete giddo lamala higge nafa likke ikkittoro hakku loworichooti. Sase higge soorritto nafa qarra diafi'rino. በእርግጥ ራይን እንደየ context ኡ ይለያያል። አውሮፕላን ditakasakkasantanno yite ka'e tanabba'eenna tonnu giddo sase hoogitto hatto lowo lowo hoongeeti hakku loworeeti. Kayi isi togoo makiina hidhara hedino yee tonne hige hede kae lamala hige woyi isi gedee manna hattoo hede kae lamaluyiwa likke ikkummonna sasuyiwa likke ikka hoogummo qarra diafi'rino. Lamalu biyaansi hidha hidha hasaareeti leellishoommosihu yaate. Hakkuyi giddo lowohu hidhara dandaanno. ዞሮ ዞሮ ግን ga'anna woyimbarra ikkae tanabba'ne ka'nira yaate aleenni ikkewo dino. Hatti calla ikkikki qaru kalaqama wote xa ለምሳሌ predictive maintenance yinanni jajjabba system ubba no እንግዲህ ከአውሮፕላን ጀመርቴ manufacturing ite agro baalunku wote jajjabba koye amadantino system ubba no. Hiikko hiikkuri fail assaro nafa balaxxe tanabbaittoro ikkewori kulaahere loosittoro umikki marte fix assatto. Xa daga noohu koye Ameeriku akkawaawenna Awuroppu akkawaawe hakkeeshshi diraati loonsayihu. Yuummohente gede baalante sekitereraati. Xa ani ያለምንም ማጋነን hospitality industry ሆቴሉባ ሪዞርቱባ amaddino digitara mare qaxama dandeemmo. ወይም jajjabba irsha loossara mare loosa dandeemmo. ወይም jajjabba IT company ra. Mayiraati xa kuni yuummoherichi baalunkuwa loosara ikkinohuraati. Ninkewa qolte abbatto wote xa hee'noyi deerri gana konnirichira hasiisaaha koye dino foundation ete worrayi hee'noyihu. Xa ለምሳሌ data nafa xinqinayi gari mageeshshaati ተደራጀው hiittoro xa kawichi fule mannu mare itaawanna raa yaannowa maa itittoro maa hidhittoro mazaggambayi kompiiterete worroyi wora calla ikkikki teewonna ga'ahu amadame kae qixxaawe ofollaa gede assinanni doogo no. Hattee horonsi'nanni tool ubbanna horonsi'nanni manna qixxeessinoyi egenno no. Yaatto wote ganaati. ስለዚህ kompiiterubba no. Sae sae kompiiterete giddo koye marraja amada noolla lowoti xaano. Kayi xa yeemmohehu koye kompiiterete giddo same wora calla ikkikki worrayi ximisi ga'a fushshatto wote injaannohe gede assite woratto doogo no. Hende design assine kuni data kawaa eanno kawaa e kae ko'o ofollanno tewonna ga'aho togoo xaadanno sagalehu mannuyihu hakko ofollanno togoonni xaadinsayi yine ka'ne design assine worrayi gari no. Hattoo strategy fushshidhe ka'e xa mitte jawa hoteele hattoo xinqidhanno data xinqidhe ka'e hakkoye datu iima horonsidhe ka'e shiqinshayi shiqishshayi no manna serve assitanni yaatto ganaati hattoori dino. Lowori loonsayiri no. Kayinni xa ምናልባት saiha lame sase dirooti lawaena togo togoori ikkaakki gede qafadde amaddinoti higgubba no. Hakkuri soorrinayi hee'noyita macciishshoommo. Hakkoye ooso yuniversite fulte ka'e togoorichi financial fintech yinayi giddo e'e ka'e kalaqqayi loossaa gede qafadde amaddinoti lowoti nooti hatti fanfannayi hee'noyi. Xa hatti lowota woyyaawa abbitawo. Interneete bire dawommo waro xa ditaalo. Xa faxxaanete. Interneete nookki wona yuummo gede shoolkiti rayi industrial revolution waanna rayise interneetete. Hakko minenna ko'o mine noo kompiitere xaaddaa gede assitannoti iseeti. Woy tenne gobbara wole gobbara no. Hatti faxxaane ikkitukki hattee horonsidhe ka'e data kawanna ka'a sokkanni sokka kawa ka'a sokkanni atinani xaandeemmo gede assitanni loosa kabbaadete. Ee koye wona biiro marte assatto yuummohe coye silkete assate internete kaajja nookkiha didandaatto. ስለዚህ xa internete ፍጥነት danchate xa daggayi no. Wifi mannu mine afira jammarino ምናልባት wuddeno ikkituro yaate. So internetete widoonni woyyaawa no. Kayi koye infrastructure lainohunni data gamba assine hakkoye wona yuummo gede loosate ganaati noohuna huluullisaae wolu maati lawihe xaano mannanke rosiinsayi hee'noyihu በአብዛኛው koye anfoyi field ubbaraati. Electrical engineering ላይ yinayi mechanical ላይ yinayi hee'noyi software mose software ላይ yinayi hee'noyi በአብዛኛው. Xa hakkiinni sa'ne hakkuri hasiissaareeti qulfe coyi dimisha'yaati. Kayinni xa xa hasi'nanni hee'noommo gedee transformation abbate hakkuyinni በተጨማሪ ደግሞ hasiisannori lowori no. Hatto hatto iima egenno afidhino potenshaale afidhino ooso lowoti no, wolqa afidhinoti lowoti no. Hattoo roso uyitawo taqwaamubba kayinni lowoti dino. Egennonna koye wolqa hattooti hoogase hattino hee'noommo dira leellishshanno. Egenno afi'rinohano baala woshshidhe huuccidhe lowo woxe baatte hadhaari wole gobbubbaati. ስለዚህ ከ infrastructure አንጻር mannu ኃይል አንጻርኒ hee'noommo deerri shiimare shiimare calla ikkikki lowota saalsiisaahona lowota badhe danganto mana coyaate. Keeniya laittoro huntenke adhino, Gaana laittoro huntenke adhino, ደቡብ Afriku wole wole raiwaati noohu. Ninke gana gana worote hee'noommo. Shiimare caabbichu no yaate geeshshaati wona kayisoommohuna kayi ranke loonse ka'ne ranke ha'ne ka'ne amaalamme horonsi'ne noota egennono wolqano manno ranke milli qaafa hoongiro qarraho. Tennera qulfe ikka yeemmohu koye albaa noo manni gashshootu iima noo manni koye daddalu iima noo manni koye uminsara assiraa manni mannaho doogo leellisha noonsa. Insa uminsa afa noonsa መጀመሪያ እቅድ fushshitaari insaati. ዲጂታል ቴክኖሎጂ ከግምት ያላስገባ ማንኛውም ስትራቴጂ tenne yannara ለእኔ incomplete ነው። እርሹ ተክቶ manufacturing ይሁን kuni hospitality industry ይሁን ወይም government ikkito baalunku yaate. Tenne ደግሞ tini gatto yine ka'ne leellinshayi togoonniti iqqide fushshineemmo yine ka'ne togoore ከግምት ያላስገባ እቅድ fushshattoha ikkiro mannu hattee hattee fushshoottote himato loso loosawo. ስለዚህ albaa massagayi noohu tenne buuxe afa noosi. Insa minsa rosa noonsa, silxena adha noonsa. Ammaraare yaa yaate. PhD afiroommohu mitturichi ikkiro digital leadership ራሱ maa labbaa yitawo ስልጠና ኮርሱባ adha hasiissawoe. Tini ተጨማሪ lakkitae እና hatti hatti xa mannu wolqa dino yoommohe infrastructure gana daggayi no yoommohe hatte iima ደግሞ albaa noo manni woyi egennaammaho yaatto woyi amaraare yaatto togoore afe buuxe kae woleho afisiisayi togoonniti loonsayihu togoonniti aqqandayihu togoonniti asfetsemmayihu yaani haraakkiha ikkiro qarru kalaqamana tini sasenti tingi la'ama noosiha lawannoe anera. Danchaho. Ayirradda harunsaanonke harunsinanni hee'noonniti Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini hasaawu yannaati. Techoonke wosini hasaawu qixxaawonni Dokter Bahayilu Beellamoha koyinse babbaxxitino hajubba aana hasaambanni hee'noommo. Hasaawinkenni babbaxxino rosicho adhitinanni hee'noonni yine hexxooti assineemmohu. Xaano hasaawinke digoofino harunsinanke gede wirrooti koyiseemmohu. Dokter haammatare kayisootto tiro noosirina xa kuri laeemmo woyte babbaxxitewo bissa qeechahonna kayisootto massagaanohana ani sammi yee laeemmo woyte ane gede ikkiha ikkiro togo ki'ne gede konni qachira kagee ikkado noosi manni xa ki'ne yawo heedhinanni heedhinoonni loossinanni heedhinoonnihu manni gobbaraatina hakko la'inayire loossinayire heedhinayire injonna kaayyo heedhuro abbine loosu aana hosiisate mitiinsaari dino yeeti hedeemmohuna yaw muleeti ninke mootimma ikkinoommo dagate gede haammaturi hasiisawo tenne digital tekinoloojete handaari widoonnino hakkichi ikkewo hedo abbe kowiicho loosu aana hosiisate ki'ne widoonni ate widi dikakkaona maati? Ee, yaw mitiinsaari dino yootto, mitiinsaari lowori noona kayinni wo'naalshu no. Ani gille'yayino ikko jaalla'ya ledo ikke kae kawa qolle ka'ne hiittoonni kaa'la dandiinannita hasaawindayi keeshshinoommo. Hakko ko'ono heedhe hasattori dihoogawo konni ka'a wona yuummo gede kakkaooshshi koyeno hee'riro manna oosonke daganke woy albisaanonkeno ikko egennaammanke shiimare togoore leellishate silxanu gedeereno kalaqate Hedayi noommorino hakkuri Maganu kaa'leenna biddi yiiro hatti ingide kaa'litaa lawaae, ille fantaa lawaae. Wole kayi zalaaqinnatuunni wona yuummohe gedeeri bexaam koore ikkinorichi infrastructurete gedeere amaalattori no dagate mannu gashshaanote widoonni amaalattori no. Kawiichi ali geeshsha xaadatto manni hee'rawo, hakkuyi ledo hasaabbanni togo ikkiro hatto ikkiro yaattori hee'rawo. Ninke gedee manni kayinni koye daye kae kaa'la dandaannori giddo mittu maati? Wona yuummo gede egenno afi'rino manna kalaqate. Rosu tequamma ganabba'ate. Wona yuummo gede lowoti oosono wolqa afidhinoti access calla hoogginoti resource hoogginoti leellinsha calla ikkino doogo leellishittoro lowota lowo looxe leellisha dandiitannori lowori noona. Aneti konni ka'a roole'ya yee hedeemmohu maati lawihe? Itophiyu giddono Afriku giddono ikko Sidaaminke giddono yaate tini digitalayizeeshinete tasfaffa'a gede hatteera kaa'lo ikkitanno egenno kalanqayita Center of Excellence Digital Center of Excellence yinayita tequame uurrisate Hattee maati loosanni noommohu. Hatti uurritu gedensaanni hatte giddonni lowo manni fulaa yee hedeemmo. Mannu fula calla ikkikki fulino manni umisi ye digital transformation service aanno gedee uurrinshano heedhaa yaate. Serviise aanno. Serviise aanno wote wona yuummoeti koye dino digital teknolooje maati yiteenna kulummohere baala baalante sekiterera iillitawo garinni serviise aate yaate. Hatteera giddo noo mannano horonsi'ne rosiinsanni horonsi'ne gobbayidino anfoommoha gamba assine ka'ne hattoonni koye nooha koye noo qarranke tirreemmo, koye noo assaraarenke azammanneemmo yitaati hedo nooe. Hattee lainohunni hasaawa jammarummo la''ansa bissa ledo koye Ingidihi Maganu feqaade ikkiro hakku ingidihi la'neemmoha ikka konni ka'ana hatto hattoonni assine ka'ne koye tequamete deerrinni ko'o hee'ne umisi koye egenno soorrate deerrinni widoonninna koye noo mannanna hakko noo egenno xaadisa soorra lainohunni hedayi noommori no. Hakkuri hakkuri ingidihi yawu xa hige hareemmo wote inna kawa higeno hige dayemmo wote harunseemmo coye ikka yaatena hatto hattoonniti ingidihi anera leellaaehu koyeno coye kaa'late hedoommohuno hattoonniti ani afoommohuno hattoo kaa'litanni noori no. Inna insa ledo halamme ka'ne hattoo kaa'lineemmo yee hedeemmo. Koyenohu Itophiyu deerrinnino ikko Sidaamu deerrinnino albisaano tenne understand assitawo yee hedeemmo. Yanna adhawo shiimare ግን understand assitawo yee hedeemmona hatto hattoonni kaa'lammayi dagankera soorro abbineemmo yitaati hedo nooe, halchono nooe. Danchaho. Amado hala'ladote ge barra wo'ma hasaambinanni gooffate tekinolojete ledo amadaminohunnino ise yannate geeshsha hakko taxxi assine miteekke wole hajubba widira sa'nummoro wona kakkayinse agurroommo tenne Sidaamu wolaphote sharro ledo baalu umisi qeecha fulino. Tenne uminsa qeecha fultu bissa woyi handaarra giddo Sidaamu diyaaspooru miilla godo'litino qeechi shiima di''ikkino. Ninkeno yaw muli mulimmatenni afa dandiineemmo daafirana xaphi assite ki'ne deerrinni Sidaamu wolaphote sharro giddo diyaaspooru assayi sai qeechi maati yaanna kulinke. Ee, ingidihi tini sharro hiittoti seeda xagge afidhinote. Ane idime albaanni hanafe lowoti sharro no. Annuwinke xa lubbote noorino nookkirino lowo baatooshsheeti baate ninkera ninkera sayisinohu yaate. Tenne xa muli yanna sharro misile laittoro xa'mokki diyaasporate nafa ikkituro sharro baalunkutella. Diyaasporu mitte mitte elementete hakkuri giddo mitte kaa'lo assino. Gobbaa noohu ninke manni shiimaho coyate. Shiimaho kayi lowotaati kaa'lino yee hedeemmo. Mite lame sase woyi lame kayisate Koye xa dagguzu yinanni soorro daggara shiima yanna gatte heedheenna Itophiyu giddo Oromote giddo lowo millimillo no, Aliyye widoonni lowo millimillo noonka. Kawaanni kayinni mitu roduuwinke giddono gobbano heedhe lowo diro carlansa rayitanni daggori noona hakkuyi gobbaanni kayinni koye daga halashshe amadinorichi dinonka. Leellamaari dino. Movementete gedeeri dinonka. Hattee lainohunni shiimu manni gamba yine ka'ne togoore kalaqa noonke yinummo. Su'ma ganate diafoommo injaannorona kayi xaara woyi sairo woyyaana mito onte ikkineemmo mannooti mejemmerya hasaambanni togoo xa poletiku anfoommohu jajjabbu manni callaati poletika yaanno. Itophiyu deerri laittoro koye wedellaho abbatto wote wedellu poletika xooqaa yannaati hatti. Beteley qeerro''oo daggu angansara albaanni yaate. Sidaami giddo qeerrote gedensaanni nafa hakkeeshsha dinoonka. Maati hendoommohu poletika shiima shaqqisha noonke. Wedellaho injaanno gede assa noonke. Koye paartubba hasiissanno. Maglecubba hasiissalla. Kayi hedo umose shaqqinshe faashinebile ikkaa gede assine hashtagubba horonsi'ne koye barru duqqa assinayire oso'linayino assinayire hasaambayino assinayire assa noonke. Hatto assinayiti koye wedella amandayihu wedellahono eansa gede assine. Isi poletiku dixoonqe xoonqayirichooti. Loosu giddo poletiku no. Beetesebete giddo poletiku no, qarqaraho poletiku no, looso afi'ratto wote hoogatto wote poletikaho umisi. Ale fultaa polise ate la'aakkita ikkituro ate daye affect assaahe. Yaannore baala mannaho eaa gede assate hatto shaqqisha noonke yine hende ka'ne tenne hashtagete movement jammarroommo. Majammara hakkuyi su'ma lainohunni Baraasa Kumaalo, Saami Sukkaare affinoyisi, Waaqayyo, Waaqayyo by the way lowo manchooti. Tenne aggaxame koye mannu afinosikkihu dinona hakkono daye billaallino manna gamba assate lowo loosooti loosinohu. Isi, ani, Tesfaye Hillo ontu ikkine tenne su'ma lainohunni rayi yinummo ejjeetto taate yaate. Hattee kayi mito tonaa lamala manna akkawawe woshshine ka'ne hasaambe hananfoyi tenne movement jammarro yine ka'ne yaatena hakkii gedensaanniiti onlinete fincinanni mitu kuni maati yaanna mishanna ayi Sidaamu raadoonella hasi'ranno koye internete la'awo tonne kumeetilla onte kumeeti yinanna dee'ni qaru dino yinanna koye noohu kayi afittonte gede wona goore keeshshiyo mannaati lawaena mitte higeeti adhinohu koye noo koye hala'layi dayi coyi. Koye hala'layi dayita koye noohu umosi dandee diaspora loosaakki Itophiyu deerrinni waajjinanni movement kalaqi koye noohu. Kichi gedensaanni noo taarike baalunku afinoho. Aju akkali koye ammaraare yaattohu, kaadire yaattohu, ejjeetto albisaano koye albaa noori affinoreeti, insa woroo lowo leere no. Federaalete taqwaamubbara NGOte loosanno baalunku xa'mittohu baalu tenne haja qoqqowu haja kayisa deerrinni hasaawama jammari yaate. Hatti movemente jeefo ganta geeshsha hanafote jammare ninke dandiinummo geeshsha kaa'linoommo. Hedotenni wona yuummoyita dijitaale ikkitino sharro assatenni koye noo manninke ledo xaadatenni gashshootenna ejjeetto mereersatenni gaanco kalaqantanno wote daganke lainohunni su'ma huntaari lowori gobbayidi giddoyidi ka'aa wote hattee counter assatenni mitu goxanna mitu ka'anna ka'nayi faraqu loonsayi lowotaati foonqeeti yinannihu cunfoyihu. Halaale coyate Sidaami giddono ikkinoti bunsheno heedhuro hatti Itophiyu giddo noo bunsheetina hattee mittee layi'neemmota ikkitaa yinanni halaale kullayi. Kayi Sidaamu daganna ejjeetto umose bushiishate heddino hedde dagginota hoo'late assinoyiti lowo sharrooti. Albisaanonke koyinootino usurantaa wote beetesebensa maatensa towaatate kayise insa towaatatenni tiramate tirantaa gedeno woyyitaa yinoommo doogonni loosatenni laittoro. Koroonu dayi waro assinoyi kaa'lo laittoro, referendemete iillina geeshsha nooti mereeroho koye noo mannino usuraminohura miidiyuno cufamate gede ikkinohura hakkawaro ka'aa hee'ne sayinsayi sokka coye hawamaakki gede uurraakki gede gashshooteno xaande hasaambanni xaadinsayi mannu ledo kaa'linanni ikka noosire kullayi xaadisi'nayi ha'noyitera baalaho gobbaa nooti beteley tenne SMN-ninna ejjeetote widoonni amadante daggu tiime lowotaati kaa'lo assitino yee hedeemmohu ane widoonni. Tenne yeemmote kayinni minalbaati kiredite baala anewanna gobbaa noo manniwa calla duune ba'a dikkino. Gobbaano noori lowoti yuummohe gede poletiku paarte dana afidhino sharrono assitanni keeshshitinori noolla. Kayi hakku baalu dammarame beteley tini haaroonsine hananfiti ejjeettote SMN amadante daggu sharro lainohunni luphite leellitinoti diyaasporuuti influence hakkawote didaggino. Hattee ደግሞ assinoommo korkaatinna assinoommo doogo koye wona yoommo gede Gaashshu Waaqayyono kaa'lannanke manninke shiimano ikkiro shiimare babbadame keeshshino babbaxxino korkaatinni gobbaa noohu yaate. Hakkoye mereersatenni gamba assine ka'ne abbine kaa'lamaa gede halamaa gede assate assankenniiti keeshsha shiimano ikkinummoro lowo kaa'looshshe assate dandiinoommohu hatteenniiti lawaehona Diasporiti influence impact lowote. Roore kayinni halaale yaate koye ki'ne testinoyihu ninke hakko hee'ne yannanke woxenke wolere assinoommo. Kayi koye noo manni ingidihi koye massaara albaa worreennaati sharraminohuna reyinohuno beetesebesi battanantinohuno usuraminohuno silxaanete kawa ka'a qolle lowohurino Waanna sharro assinohu ane laooshshinni koye noo mannaati, koye noo dagaati. Diasporiti kayinni kontribiushine qalaale dikkitino. Yaw doogga seeddate wona yitunte gede anino wona badella diasporu qeecha layoommo ikkina yaw tenne wolaphote sharro giddo mannu annisi mitu maatesi hoogino mitu bisosi billiitesi babbaxxinore haammatareeti hoongehuno yaw roorenka gobbayidi noo qeecha kayi mannu hakkeya huwatawo gede kaayyo kalaqateeti tenne kayisoommona kayi tenne giddo mitte kayi jawa gede assine kayinseemmoti yaw Sidaamu wolaphote giddo jawa qeecha godo'litino gede batinyu manni sumuu yaannoha lawaena ise mini qeecha kayisa dancha labbae tenne giddono ise kayi mitore kayinsummokkiha ikkiro tenne wolaphote sharro giddo wolaphote sharro iltino miidiyaati yaa dandiinanni. Hakka roore yanna yaw gobbayidi miidiyubba labbinori su'ma hunate diqillo buurate assitino millimmonniiti kuni miidiyu kalaqaminohuna. Miteekke kayinsummoro tini kuni miidiyu godo'le sai qeecha hattono amadisiise kayisatto hasireemmo yaw xa lubbote dino yaa hoongoommosi Habte Yaiqoobihuno haammata qeechaati konni miidiyira badhee hige godo'lehuna isirano amadisiisse kayisi hanni. SMN hiittoonte gede lowo roole godo'lino. Hatte SMN backboneetinka. Kayi badhera hige shiima taarikesi kulate Habte callisi SHN yaani woleno yaani wo'naalsha assayi keeshshino hakka waro. Wole widoonnino isi jammari gedensaanni shiimammaadda jammarantinori noonka kawa ka'aanni. Miidiyu Sidaamaho hasiisanno yinanni keeshshinoonnilla lowo manni ninke albaa noori raadoone jammarewori no, koye SLM wari jammare hakkii gedensaanni koyeno raadoonubba fa'nantinolla. Xa diro diqaageemmona kayi sasu shoolu diri akkawaaweeti lawaaena jawu miidiyi hasiisaanke. Miidiya halashshine la'no yitaata piroppozaale borreesse fincummo mannaho. Hatte giddo woroommohu maati, xa koye miidiya la'neemmo wote bashsho gede televizhiinenna raadoone ikka dinosi. Sooshaal miidiyu umosi chaalino miidiyaati, hayilenya miidiyaati. Lowore abba lowore ranke loonsoonnire loosa dandiinanniti. Ee sooshaal miidiyunna konvenshinal miidiyu amadama noosi. Kuri TV o raadoone amadama noosi, xaada noosi. Tenne baala gamba assitinoti daganke sharrora, poletikuytera, ikonometera baalantera irko ikkitaati miidiyu hasiisanno. Miidiyu tenne yannara niwukileerete wepenenni aleenni hasiisannorichooti. Hatto deerrinni la''a hoongummoro xaano miidiya xuxxullayilla ha'neemmo. Hakko FM, hakko raadoone, hakko mittu yuutube calla yinanni ha'neemmo. Hakkuyi dihasiissanno yaa dikkino. Kayi jawa taqaame jawa qilee marra'antaati hasiissanno yeeti mite onte lee lamala peeje geeshsha soommo mannaho. Baalunku adhi hedo. Hattee adhita Habteoono adhitu, lowo mannino xa affinore jajjabbu manni hedo adhitu. Hattee mela qorre soorrini ideu danchahona wode feasibility assessment soorrino. Yaa mayyaate? Woxu mageeshshi noonke? Ayi mageeshsha baatanno? Tonne tonne, lemoo lemoonso, aganu aganunso, diru xa'mineemmo? Sidaamenga calla assineemmonso? Amaarenya karsineemmonso? Karsineemmo ikkiro aqimenke mageya fajjitawo? Mamoote assineemmo? Yitaa gedee lendi. Hattee lendoommohu onte ikkineeti. Ani, Dokter Wolassi, Dokter Girriso, Dokter Biittu, onte wo'me ane ledo. Hakku ontu ikkine tenne abboommo hedo adhini kawa wode project qayyarninna xa wona yinummo gede lende ka'ne manna baala woshshine baala yeemmohe wote mimmitu ledo la''amate nafa dandaannokki manna baalanka kuni baali'ne hajooti. Tini mitto assa hooggu'nero mayino mitto dassaa'ne yine ka'ne wona yuummo gede Waaqayyo kaa'lo tenne iima hamba ikkite betele jajjabba manna iillatenninna abbatenni isi ledo ikkine gura qiniitee nooha poletikunni bashsho kikkisaminoha baalanka hedote baxxa gamba assino. Gamba assine ka'ne SMN masaratami. SMN gobbaate masaratami wonitto gede kawira eikki ko'o masaratami. Xaano gobbaydihu noo gede mazaggame higgaawe iqina afiriti noohu. Shimare mereeroho diloonso xa loosu shimare qiide noona kayi uurrinsha no. Hatte gobbaamma saatantera boordete sooreessa ikke ani dooramummo. Lamalu no boordete sooreeyye hakkawaro xa nafa ani boordete dirroommo woleho noohuna hakkuyi woro sira asfetsaame hakkuri giddo Habte mitto. Habte tenne production lainohunni manager ikke loosino. Halaale coyi'rate mito wote xa koye ki'ne shoole onteho loossinayire callasi loosay sainoti yanna lowote. Habte SMN Habte bade la''a halaale coyi'ra didandiinanni. Teknikaali calla ikkikki lowo mannino xaadaahura, lowohano afinohura xa ninke haaru dangoommo mannirano koye cincineemmo gede shiimunni ba'neemmokki gede ayidde togootina ninke manni togooti hedaahuna ewelo''oo togoorella hasidhannona togoonnilla mandayina yaanni loworeeti kulannanke raassinay massangayi keeshshinoommo. Hatto hattoonni ikkinanni SMN ko'o masaratamma yitaa xa hatti wona fultu propoozaale iima lende pirojekite assiniti xa dambete qaagate wo'naalay noommona mitu ontu shoolu diri gedensaanniiti Itophiya e'aawi yine raayinohu. Bergix anera giddo'ya nooti hakkawaro harancho yanna eessa noonke, sharrote hasiissanno, mannu iibbabbe noo yannaati, kaa'lannonke, gashshootu kaa'lanno, daddalaano kaa'litanno yitaati hedo nooe. Kayi ደግሞ ledo'ya noori kuri shoolu dancha hedo kayissino. Di bunshetena ayi dee'ni baayoote shiimare ambishese ikkattona yaw iillinummoro iillineemmo kayinni mittu diri wole lamu diri ikkaare dilawannonke yitaa hedo kayissino. Yuummohe gede di woletenniiti. Kayi la''attote ikkaare dilawanno. Kayi hiikki wona yiittonte gede asfellaaginnetesi leellitinonkehura hashsha barra yinikki koye noo manni ledo xaande loosate koye nooha manna koornayini yine ka'ne worroommo jajjabba manna Gash Girmaoo noowa Eeliyaasiuu noowa kaajja tiime aqqaqqammi koye ko'o noo manni ledo xaandummo. Kawa rahe eaa gede maa hasiisaa yitaata koye noo tiime lekkate hadhayi hunkiitayi በተለይ ጋሽ ግርማኦ yaate loossiyo gechiu affinireeti rayi gede uduunne uminsa duqqite ale woro higgaati loossinohu. Bicha harancho yanna 2 agani giddooti lawaae. Roora roora diro disa'awo. Ko'o jammarinku diro ikkikkiiti kawa ea gede assineemmo. Ee kayino rahe sharrote kaa'lo assa gede assinoyi. Tini yawo dhaggete amadante keeshshitaate yaate. Gobba nooti SMN widoo ejjeettote widoo loossu miilla tennenni lowotaati tashshi yaannonsa. Miidiyu wona yuummo gede qulfe qulfe roole afi'rinohura dagate iillishate hasi'rootto hedo rake rahe iillishate calla ikkikki ate hedo bushiishate, ate hedo xe'ne afidhinota woy koye dino egennaamu laebbinota ikkitukki lowota anje afidhinota Itophiya diiggate yinanni meere yinanni keeshshinanni. Hattee dawaro qolatto faro hasiissahe, bayichu hasiisahe. Hatti calla ikkitukki rakke rakke qola noohe. Ati goxatto wote Awuroppaho raa yaanna hakkono mannu hasiisahe, Itophiyahono mannu hasiisahenna SMN ninkera hatto ikkeeti kaa'liyonkehu. Mannano gamba assiyonke. Wona yuummo gede የነበረው ስሜት ኮ ቤተሰብ gede ስሜቴቲ በተለይ ሀብቴ ledo ሀብቴኦ በራሳ ዋሬኦ በራሳ ኩማሎኦ ሳሚኡ ጸጋዬኦ አክሊሉኡ hakkii ደግሞ gobbaano SMN kaa'litaari lowo manni no. Koye hasaawittokkiiti xarattohu giddokkiinni xarattona SMN widoonni daye hasaawatenni hedo mannaho sayisatenni ka'a ola noonke olira dawaro qolatenni mannu surre mannu hedo mittowa ikkitaa gede hedo babbadantaakki gede qoqqowimma ikkitaa gede mittimma ba'aakki gede sharro baalunkota ikkiteyo gede koye kaadire baala bushate woy ewelo baalu bushaho yinanni xoonqe ka'ne baalunku noowa heere sharro assaa gede hatto hatto sokka sonkanni risoorsekki dambete horonsiratto gede hedokki mannu iillishatto gede su'makki agadhatto gede baalantera SMN qeechi lowoho. እና እንግዲህ xa'mokki SMN roole lainohunni hakkeeshsha yaate hasireemmohuna konni ka'ano kayinni miidiyu roole di poletikuyi callayina ikonomete iimano ikko wona yuummo gede rosu egennote wolqano mannaho kalaqate ikko haaro haaroricho abbe mannahono kulate leellishate mashalaqqe afirinokkihu lowore hoogawo. Mashalaqqe afire kayinni yannateno afirakkihu lowore hoogawo. Hatto hattoore balaxe manninke badhera higaakki gede albaanni calla ikke qaafaa gede assate miidiyu roole lowotena hatteeti yaa hasireemmohu. Habte lainohunni kayinni dafoommo yee gudeemmore dilawaae coyate. Ledo lowota loonsoommo, lowota la'noommo. Miidiyu kayi dagate hasiisatenni isi aleenni really eeosihu nooha dilawaaena taarike kayi xagge abbaasi ikkiho Sidaamuno ikkasi ayirrinye uyinosi yee hedeemmo. Konni ka'ano beetesebesi towaatatenni giddo noohu gobba noohu gashshaano baalunku e'noommo qaaleeti kunina hattee hawa dinonke yeemmo. Koyitinohu xa beetesebesi higge daggino kawira insa xa'ma kaa'la jawaachisha ninkewi agarraniti hedeemmo. Mitenke yaa dokter coyenke xaphi assate widira hinge ha'nanni hee'noommona annu yaa tenne kayisoommo wona annu qeechi haammata dagate xaphino gumaati yaa konne deerra iillammora assinonkena kayi mite mite kayinsiro hawa masiissannokki xagge mannu qaagayi harate hasattonniiti kayinsoommohuna coyenke xaphi assine ha'neemmo woyte yaw baalu kakkaleyo kakkalo guminni mootimma kalaqi'ne xa hee'noommo deerrira hee'noommona miteekkite albillitte Hala'lado doogo ha'nayiti heedhaa daggawo daga latishshu babbaxxinorichi hasidhawori haammaturi hee'ra dandaanno. Ha'neemmo doogora macciishshamayi hara dagate gede uyitawosi tiro hiittoote? Konni gedensaanni ha'neemmo doogo aana macciishshammenke hiittoota ikka hasiissanno yaannoha kayissenna gundeemmo. Tinino dancha xa'mooti. Macciishshama ninkera mircu coye di''ikkitino. Mittimma halaale yinanni keeshshinoyi. Sidaami giddo bexaam abuse assinoommo woyim baalunku yaanno coyeeti kuni mittimma halaale yinannihona. Mito wote isi e'eennankeeti macciishshama yineemmohu. Mittimma yineemmohu mageeshsha hasiisankero anfe leelleennankeeti ikka yineemmohu yitaati huluullo nooe. Ninke Sidaamu jawa dagaati. Wolewa marittoro gobba ikka dandaanno geeshshi kiiro afi'rino. Itophiyu giddo kayinni ontikkiho shoolkiho lawanno. Ninke roore wolqa afidhinori lowori no yaate. Insa ledooti loosattohu, galattohu, gashshi'rattohu. Kompitishiineno no. Noo kaayyo xeenaamma koye dino ikkitinoti kompitishiine hee'ra hasiissanno. Baalunku dagasira kaa'lo assa hasi'rawo, dagasira heeshsho woyyeessa hasi'rawo, loosu kaayyo daggaa wote, latishshu kaayyo daggaa wote umisira qo'lalla hasi'rawo. Fultaawoti tini higge marichu baalu ninke daga laooshshinni, ninke daga interest garinni hiittoo la'ama yaannilla ha'rawo. Silezih Itophiyu giddo noo jajjabbu giddo shiimare ninkera coyi ayirraanke yaate. Hattee anfe millisatenna hasiisaahere wonshi'rate macciishshamanna mittimma ninkera di mircu gudday giddeetu giddeetaho. Bireno gide yinanni keeshshinanno yaannilla saoommona callasi woy callase mitte gaamo woy mitte qarqari Sidaamu giddo hareemma woy hareemmo yee kae ikkiyo geeshsha qaafa dandaanno. Kayi dagateno ayirrinye dabbawo, umisirano hakkeeshsha ayirrisama dafiro mishammella daggawo yaate. Hasirootto deerrinnino hasiroottore diwonshiratto, dagano hasidhino geeshsha diafidhanno. Ikkitewo deerra ha'ne hatteenni dese'e yine ofollate geeshsha callaati marattohu, callatte harattoha ikkiro. Silezi mitte ikkatto wote kayinni wolqa afi'ratto, macciishshama afi'ratto, xa'mokki dawaro afidhanno, hasattokki wo'mitannoha ikkanno, gobba ati yiitto gari hara jammartanno, miidiyu ate iima sammi yee dibeleqanno. Kayi babbadamattoha ikkironna kaihu baxihu baxire yaanna banxi doogoyi ha'nayiha ikkiro fincammayiha ikkiro halaale coyate hatti hiikka qolte massitaanke yitaata afate egennaama ikka dihasiissanno. Ontu diri qaaqqi xa'mitto hattee kulaahe. Silezih xa mannu hattee afe kae koye albaano yaattohu ejjeetto yaattohu amiraare yaattohu egennaamma yaattohu baalu umisi yaate. Hanni ani yeemmoti noona akaalu mayyaannoyya yee kae macciishsha noosi. Koye coyi'rate calla muddama ikkikki macciishshate macciishshamate hanni isitano laeemmo yinayiwa hasaawuyiwa xaadooshshuyiwa hinge ha'nayikkiha ikkironna fincamme ha'nayiha ikkiro qoqqowuno su'malla ikke gatawo, dagankeno iilla noose deerra di''iillitawo, qarrulla bati'rayi harawo yaate. Silezih ani yeemmohu maati hasaawu hasiisawo. Shiimare koye dirrine ka'ne shiimare heeshshine ka'ne umonke bedeende maricho assine ikkikki koye uulla dirrine hasaawa hasiissanke. Budinke garinnino ikko wole widoonni hasaawa noonke bicha. Hedo baala dagge rayo. Hedo abbattohu kayinni koye aneti calla ane calla macciishshae yitanni harattoha ikkiro kuni minnayi mini di umikki calli mineeti. Baalunku mineeti. Mitto mine minatto wote callikki mine ikkiro Baxitto gede assite dizaayine assi'ratto. Ane eessaere dino woy ate eessaere dino. Kayi minu gutuyiho yinanniha ikkiro ane dizaayine calla loossanno. Tenne calla ha'neemmo yaa didandiinanni. Even ane dizaayine bestete yee nafa hedummoro beste nafa ikkiteenna isenni qannasama noose. Korkaatuno mayiraati ateti hedo no, isiti hedo no, iseti hedo no. Mitteeti hee'nayihu. Mereersira hasiissaa yaate. Mereersate yite daatto wote aneti calla yite daattoha ikkiro daafuroholla hasaawa dikkawo hakko. Beteley konne egennaammaho yinanni manni widoonni ani insa challenge assa hasi'reemmohu qarra tira woyim daganke duhano shaashsha balaxa noose. Shaashsha. Perfectete yine abbineemmo hedo hatti wo'munni wo'ma adhama hoogguro yine ka'ne nyerri yaa anera hatti problem solvere ikka dikkitino. Hatti woy illihete Sidaamu afiinni mayinara dafoommona woy meessi meessa ale sunte ka'ne dirra hoonge gesheshentoyi gedeeti ikkaahu. Waannu dagate qarra tiraahu tirtaa doogo hiitteeti? Hiissine taashshi'nanni? Hiissine mereersi'nanni? Hee'noommowiinni mitte mitto qaafo alba hige harate hiitteeti woyyitaa doogo yitaate iima focus assiniro rayi mabte dihoogganno. Na hasaawu hiittooho anera qara korkaata lawae tennera ngide la''ansa bissa ledo hasaambayi keeshshinoommo informaalino ikkiro yaate. Lede lede baalaho kuleemmohu maati hasaawu wido hige hara hasiissanno. Hattee albaa noo manni roore qeecha adhe gamba assate hasaawisate roole godo'la hasiissasi yee hedeemmo. Gamba assaahu hee'riro ደግሞ gamba yaannohu hee'ra hasiissasi. Gamba yee kae kayinni wona yuummohe gede daafurse daafure hara calla ikkikki effective productive yanna sayinse ka'ne ikkiyo no hee'noommowiinni shiimicco nafa albira assaankere afi'ne fula noonke yitaatinni dayiro akaalu qeele akaalu gane hareemmo yaantenni akaalunna ani halamme ka'ne hanni teyo hee'noommowiinni shiimicco albira qaanfe fullo teyo xaande ka'ne yitaatenni gamba yaa noose gamba yaanno umisi. Hattoonni ammalammayi hasaambayi mittimma kalaqi'nayi wolqa kalaqi'nayi noo risoorse optimaali horonsi'nayi ha'nayi doogo kalaqate kalaqa teyo woy ga'a yine ga'a yine gashshi'nayi coye dikkino yitaati hedo anera. Miteekke tenne ledo amadaminohunni wona jeefote yaanni aguroommona jeefote xa'mo mitte lendeenna gudeemmona. Yaw tenne sharrote millimmo giddo social media horonsi'neemmo harunsho bashsho kalaqqino hekko baalunku anfoommote. Su'ma hunnayinkeha su'ma soorrirate assineemmo sharro millimmo lowo geeshsha danchatena. Xa muli kawa noo horonsirate amanyoote millimmo laittokkiha ikkiro baalu poletika tittiraaha baalu baalare afinoha ikkate suudira widira hige Lawishshu gedera wona ate tekinolojete manchooti. Ani tekinoloje tittira didandeemmo afoommokki rosoommokki daafira. Tekinoloje tekinolojete agurre ha'neemmo. Miidiyunnira miidiya agurre ha'neemmo harinsho heedhuro ikkiina baalu baalare afate tittiraanchimmate widira hige harate soorramate akati noona Sidaamu garinni konne social media horonsi'neemmo harinsho hiikkituro woyyitawo. Hakkuyi gobbaanni xaano batinye yannara ganammeemmo giwammayi nyerrinayi ajandubba hakka kolishshu wayi ka'a higge disa'inote. Daga reekkisa didandiitinote. Ane shallagooti. So ninke social media amaalaanono ikka hoongummorono kayi horonsirate amanyooti maa ikkiro yite hedatto ati? Tini musa dandiitoti lowo yanna adhita hedooti. Social media hiittoo horonsi'no? Mayi kaayyo abbawo? Mayi gudaate noosi? Ninkewa dangayi wote alamete deerri mayi qarraati kalaqinohu? Korkaatuno Ameerikaho umisi lowo qarraati kalaqe noohu, alamete lowo qarraati kalaqe noohu. Kaayyono abbinoti no. Tenne baala hasaawate yawo seeda yannaatina kayi haranse ati hiittowa qole abbate xaara wole wole woyte dangeemmonaati. Raaho xa koye Isi social miidiyu umisi maati hiittoo loosaa yitaata lowo manni afinoha dilawanno. Wona yuummohe gede atewa qolle sonkayti sokka atewa daggaati ate labbaate hatti koye Feesbuukete manni uminsa afe assaate. Insano yawu di NGO insano tirfidhaareetira horonsi'nanni gara afa hoogittoro Feesbuuke qaala israeeloma koye dooma assitaate umise. Korkaatuno sonkaehu di egenno ledaaherichooti. Di laooshshekki halashshaarichooti sonkaehu. Atewa qolle xiimbayihu. Xiimbayihu di mannu xiiwanno isi Facebook sistemesi loossa garaati kulanni noommo. Ati baxattori, hasi'rattori, ate gedee manni yaannori, ate gedee manni kaphiori, ate gedee manni kuliori baalaho daanno atewa. Wolu didaanno. Woy daayirono shiimaho daanno, abzaanu daanno togoorichooti. Silezi haaroricho haaro hedo afi'rate kaayyokki lowota dikkitino. Ati mikki honi yite ka'e kawa ka'a la'e kawa ka'a hadhe roso egenno afidhe ka'e mashalaqqe afidhe ka'e faaktete iima uurrite hasaaweemmo ikkinnina yinita calla adha isamme di gugateemmo di finceemmo yitayi umokki raa yaa hoogittoro koye calla tenne fante kawa ka'a qolte hassattoha ikkiro afittokki umikki wole alame giddo teatto. Silezi social miidiyu hiittoonniiti loosanno yitaata buuxe afa hoogatenni daggannoti mitte umose dandiitinoti qarru no hatti hatte abbitanno qarri no. Layinkihu isi social miidiyu woyi miidiyu istiraateejenke maati? Miidiyaho miidiya horonsi'neemmohu maahooti? Yitaati giltse ikkitino hasiissanno. Aye mahaberesabe poletikutano ikkito dagayiti uminsati hasatto noonsa. Ikonometira ittoro economic interest yine ka'ne ninke togo togoonniti lopha dandiineemmo. Togo togoorinkera focus assine togo togoorinkera wolqa bati'ne minaamine yite ka'e wodhitaari heedhanno. Poletikuyino ninke uurrinsha togoote. Togo togoo istiraateejeeti noonkehu yine wodhinanni. Miidiyu ደግሞ tenne baala interestera tuuqo ikkaahu togo togoonniiti yine wodhinanniri no. Hattee woroonni ደግሞ hattee uulla dirrisate ayeoo loossawo, hiittoo loossawo, sokka hiikko hiittoonni sonkayi, tewo sokka maa ikkito, meu miidira yinayi loonsayiri qide fulteyooti heera hasiissaase. Hattoori xa nooha dilawaae. Koye dino feesibuuke umose adhinayi hee'noyihu mimmitoho dawaro qolate eweli mayyaanni hosi hatteera mayine qorro hakka dirreeti noohu xa dia በእቅድ በስትራቴጂ fulteenna miidiyu strategy anfeenna dagate fundamental ikkitino interest bande anfe hatte hattoo ikkaa gede ka'ne worre hatteera ደግሞ kaa'lama hasiissaasita mannu afaa gede giwamattohu mamaati giwammayikki yanna mooteeti kikkinsayikkiri maati yine woy ajandano uyinayi gari hiittooti isi ajandinke isi mamira massanka hasi'neemmohu yitaata xa xabbeori dino taaga qoqqowoho qoqqowoho ስለዚህ mannu iqqe nafa fultukki hatte iimaati hasaawayi golaahu borreessaahuno baalunku isooti. So sokkano ajanduno xiiwono ale qolle tassinayiho. Aliidino hakkawote macciishshaahe. Kalqe macciishshitanno hakkawote. Mittee raarraayihura yaate. Xa hatti qoqqowo hasi'neemmo referendeme hasi'neemmo yitaa gedeeri giltse ikkiteyooti dagate kullayti. Sidaamuyiti qulfe coye konne konneeti. Tenne tenne iima miidiya togoonni horonsi'neemmo togoonni dihoronsi'neemmo yine ka'ne kalanqoyi awareness fushshinoyi iqqide anera leelteyooti dino. Hatti nookkihura xa loonsayi hee'noyihu koye tewo maassino ga'ano soro xaande tewo maassino bero mayini yinayi react assinayi hee'noyi. Proactively seedisse heedhe ka'e fushshiroottori dino. Dagate leellinshoyiri dino. Tenne yeemmo woyte baalunkuwiinniiti. Ane cimmire dagate togooti laooshshinke ikka noonkehu yine ka'ne worroommori dino. ስለዚህ በቃ baalunku baxi gedeeti lekkayi noo xa hatti xaphite fultewoti heera hasiissati nooe. መጀመሪያ ያው awareness heera noosi maati isi umisi hiittoo loosa afa noohe horonsirattori maati umisi. Layinkiti yuummohe gede የሚዲያ ስትራቴጂ fula noosi. Interestinke define ikkiteenna hattera tuqu ikkaa gede assine wora noonke. Kayi xa ikkayi noo gari yaw laeemmo anino saalsiisaareeti. Miidiyu hatto hakkeeshshi deerrinni dirrasi saalsiisaaho dagankewano mitto xaqqamaari noore dikkino. Mimmito xonayi hosa, mimmito sutayi manni gede assa hedote iima assinayi kirikkirinni xooqe lowo baarehona hatti gata noosetaati hedo nooe. Hatti gattaa gede ምናልባት wona yinummo gede hasaawi dayenna mannaho xaadinsoommero hasaawa jammaroommero gata noosere hedote badooshshi nafa heero wodhinayi gari no. Mitu mitu no badooshshesi siraatu woraahu noolla hatti qarra dafidhino. Xonammikki hedote mimmito qeela umisi mittorichootina hakkira henge meessinaate gotti assate hara noonke yitaati nooena hatteera እንግዲህ miidiyuma heedhinore ki'neno ninkeno yaw muyu widoonnino mannaho leellinshayi wona yuummo gede albisaanono albaa noori kawa ka'aanni gamba yite hasaawa kalaqqanni mittimma kalaqqayi daggaa wote woyyaawayi haraa yitaa hedo nooe. Lowo geeshsha galateemmo. Ayirradda harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini yannanni techo barra Dokter Bahilu Bellamoha koyinse harunsininte gede haammata jubba aana hala'lado hasaawaati assinoommohu. Hasaawinkeno ki'neno ki'ne gari rosicho ikkaore adhitinanni yineeti hendeemmo. Adha calla ikkikkinni kayinseemmo jubba giddo loosu aana hosiissinayiti haja la'aoti ki'ne la'aoti heedhunkeha ikkiro ki'neno qeecha'ne fultinayiricho adhitino yine hexxooti assineemmo. Hasaawanke harunsinanni keeshshitino daafira lowo geeshshaati galateemmo. Dokter yannakki uyite konne lawi hasaawa assinammora ateneeto fajjooto daafira harunsaanonke su'mi lowo geeshsha galateemmo. Galaxxeemmo. Ki'neno harunsinonke daafira lowo geeshshaati galateemmo. Qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu wo'ma stuudiote ogeeyye ledo ikke keeshshummo. Gattino yanna dancha ikkitannera halchanni kawaanni baxxummo. Keeru.